Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Duabagori Young Minds Forum atumpen Chipater Piponsi Student atumpen Get Together Program ajay mek Rangsina Sarpo Cultural Hall Dipu along Talonpo. Arkoya Chiklo Nipai Inkorake Tomarni Duabagori Young Minds Forum pen Chipater Piponsi Student atumpen Get Together Program ajay mek Kedeng Pon Alamte Lake Duabagori Ahawar pen Dipu Arong Sopi an Penang an Ariso Ejangatum Kacharli Amen pen Kevangatum do La Sipini Duabagori Student atumapan Kapangrum Mate Chethan Chimum ajay mek Pamanpo Bangso amayalong aluhiaman pen Duabagori Local MSc Richard Togby VDC Chairman Sarkoy Rongpar Vice Chairman Director Town Committee Stonson Rongpi Lapen Harsing Hanse ex VDC Chairman Alang Litum Jaimek along Chetong Dunpen Mai along RD Pidun Dipupen nang kilo berta Relson Hanse report Karbi Anglong News Channel. Rangsina Sarpo Cultural Hall Fuelo Duarbagori student atumpen Get Together program Duarbagori Young Minds Forum so platform organize alam thi Kacharli da Duarbagori student atum ronang Kacharli da fulong penangan ahem abutung pendak apia putung nang apadun pen mane bangke hajira chor choklem chot hajira dun chot Aosomar to pad apen mane ke master Aosomar mane ke la sonsi church along elders come championship mane ke Aosomar mane kusar Aosomar avostha ave pensi pinangan tame dak kewang pen job ato pan Kaporhi na RDGP pepen kapek tawardam rong kapri me halaso bang dukok wa joinesi tu kecethan kecimun ti so our side to get together lapen uthot kachapachini seroi Duarbagori along a student atum dak idoan achepangrum iduk kisun kisu awi kan cerabom los tema sami ajak atum long kili damdi son dukok kici la high answer ni mo ansu se closeness ke wang hekji lapen la high a student hello mo Arnisi ke Duarbagori apan leaders future of Duarbagori kali karbiang ngong leaders la supposes student atum ke youth tum ke the backbone of the society they are the architect of the society alasa mathamu ke son program leading to Duarbagori Young Minds from a President Secretary lapen Chief Advisor Duswa Intia to Pana Kiro Ino la Sankau organize take nilifan chief guest hoy nilifan thalo lapen tum chetong dun ning cheparum seroi to report Kiro lang Duarbagori ang kantot kali dapat non kan tipana dasnat na we minu ka tunang ligi misas alam sebang na hello Duarbagori tufan kalilo kan bianglong nang linukar jutin ba non Mizoram Asonson abang sinon ke literacy anak ke kaporhi na tulo kithek kere ke ong mu chot se kaporhi po lana ke nong India long si top 1 Kerala fan itum bidal North East Asor apan itum pan nang telang rem nang kelung tot pinangan kithe do fan ke ajak abo pen arjulong momo Chinese lahay nang ke tap Delhi long mainland long ke labe pinir ni ke North East atum si literacy na bangke top 1 mamaki hala bangke itu fan big encouragement lapen challenging itum ka denglong atum kami education na kapaprang tegi fan quality education ke ban tegi apan ansusi claim rapen na society social organization atum pen chenglok
stakeholder tumpen chinglok kapre organization KSC pen chinglok kami ni kaitila lo Kacharli anak abang education na rahi na bang tum politics na bang pat ipon pera anso se ke paprang kon thekdia pan ni tuma fansami councilors or to fansami ni to fan kami suggestion mate advice mate to fan criticisms tami constructive abang na pijun जाते जे मिशन के बात कीजिए सर ला बोरम थेरेपी एलपी कमेंट करी पूछा बने से काम चापन सर अपर हजन एमई स्कूल 100 बेडेड हॉस्टल दो रसो हॉस्टल के किम लोंग अदोरे कम इता सिगियो साइड सब था माने जोंसी हक पे दालाम दो ताते इंक्वायरी पोथाइ पो सीएम पेन चिंगवाइ पो रसो कुदा जोंसी टेक्लोंग लो लापेन जुलोंग लो को देना तो पा लाहाय इता के पायु से फंसिंग people fun student get together program dum deng kon no sil bang so program tu ke deng kon ko ka thek la han no ibrong mithang rong ben people tu da Kacharli phan sinam koi no di pu long da ke si di pu ke developing no city mate non town posi muni tu meme hing no da ko ben tinang ke jir po influence pen job wrong track mate ka phra ka tuwa na ke dam kon kami tu thek long hasil hai anak itu ke khang dun ji mate hai na itu ke pom ka puthot ke Charlie nat ke paprang kon ni pa tu tinggal sekat ini la mo Duarbagori yang mas orang pen pada pun tidak get together program na kon no abang so program na ke ni tu cetan cimun sedang tu padu pon no je prang ko song si tu ke Charlie na paprang pon nangi ma ke claim ke dam pon nangi ma ke me anak itu ingkam sejor si mitang pia po mitang rong atau mi nong jumi ke pasti je si anutin Berapa Putin Aosomar Kacharli tu ko di kon je pasti ko ini kasih cingki Jepang kon arti kon bahan Korkanthi constituency ki parlo tekelang jun lem salong ake joy pen longle pata kiron ajai me kapaman pon Phusar phisar pen longle pata kavya jok penang an karbi along le phelang kangbunang do ponlo Sonsi bangso akisung mate karbiarat akisung jasemet longle phelang kangbo pen kapejok ponchia phan pura kedamtang aningkan ningkan hini pardun ron Purthimi akimangpu amen pen kiduk det karbi anglong arwada phan longle pata akejoy pen kiron pon ahawartin arongtin kapili edchia phan karbi anglong autonomous council Team Karbi Anglong Keja CEM Tuliram Ronghang Kapin Khara Tengpen Ahawar Thedung Longle Pata Keron Amai Paduponlo Bonta Bangso Amai Longpen Pinang An Radaphan Longle Pata Keron Pachitang Un E Doponsi Pini Puthot Arkoi Niphai Inkorake Thomarni Korkanthi constituency ke parlo Tekelangjun Ahawar Arwadaphan Kaike tekelangjun arat akiduk akisungalong cherap chetodun ber abangphu inut ratsai klembang mondol rostom tiso methang arong arat akiduk akisung chinisi phuluni circle asai hem an padam jok plot pen methang arong along mate tekelangjun lemsalong longle pata kelongdun de abangphu atuma phan puthot kapalong pon thu chia phan sai deng ponlo Bang Swasai Ang Dengalong Kachirabdun Tekelangjun VDC Chairman Kambura Rongpi BJP Sakti Kendra Klembang Longki Teron Lapen Tekelangjun Rong Asar STB Anparta Penang An Arat Cheto Ponsi Longle Pata Kiron Pon Pachetang Ponsi Ing Samjin Pen Mai Pachun Po Puluni Pen Bidor Singh Terang Report Karbi Anglong News Channel Pini nilitum puthimia kemang kaceron ponolong nilitum hokpet nilitum curopon ingtung Karbi Anglong Kachari CM Sar Dr. Tuliram Ronghang Lapente Ladak nilitum local MSC mate autonomous council along chairman Sar Rajuchi So Phan Churu ingtung athe ho komentu beni phusar phisara din pen nilitum aphan la Puthimia kemang mate pota pu nilitum ci otlong lepin pen pini nilitum aradaphan kipilong pot nilitum curupik
CM Sarapan aprang si nilitum ko chorokang tung ke CM Sarapan lo la pende puthot nilitum homosti la 14 nong korkan thi local MSC mate rajuti so alang li phan churing tu ateke nilitum aphan la pan asar wainang ke pipon thekapot asi kurbang thu alang li tu aphan kadu ka vela tim kar biang long ke thege ding tu mahan anta asi nili pini ning sampik la pende rat atum anta me ning sampik asi chorolo kadu ka vela nilitum pu mondol pen kewang sar SK sar la pentela nilitum alukel mondol lo alang li rustom sar phanta churing tung alang li dode sang sepen nilitum phan puan kamna klem pi pot alang li tiso sangho phanta kurwang thu la sinili kachoro mate nanglitum media hoi pen nanglitum athengno nilitum kachoro pajir ke la helo kardom rong pana phan lo eneke nilitum kisam ke thom Sonapur, ek nong Sonapur, doi nong Sonapur, la pente bakpani kisam. Oh nopaghat. Kisam. Ni pini nilitum keron ponlong ke pharohini ra thongkep ra nerkep. Ni amu nilitum ron ponlong lo. Tame dolang keron ponji dolang stame alang litum stame ke tong thek the amasi asap o dolang la si nilitum prabjin pen lata nilitum ron ponpo masi non prabjin pen nilitum la alang li pen Cingki cetan lo alang lipen ko pa prabjin pen itu tum larong sophan keron jephan cisik cedang pon lo Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me